günler sen misin gün samantı dag eftir dag. Já, komiður sælir áhorfendur Hringbrautar og velkomin í þáttinn Lífið er lag. Þetta er sjötti þátturinn hérna á Vorinu hjá okkur. Og við eins og áður fjöllum um stöðu, hagsmuni og framtíðarsýn eldri borgara á ýmsum sviðum. Og í þar síðasta þætti þá tókum við fyrir sorgina og sorgaferli og fengum hérna sjúkrahúsprest til okkar. Nú ætlum við að snúa blaðinu algjörlega við. Og við ætlum að fjalla um hamingjuna og auk þess fleiri mál hérna síðar í þættinum. Hingað til mín er komin doktor Dóra Guðrún Guðmundsdóttir, hún er sálfræðingur og hún starfar hjá embætti landlæknis og er sviðstjóri áhrifa þátta. Velkomin í þáttinn. Takk hérlega fyrir. Og takk fyrir að koma hérna. Dóra, þú ert stundar rannsóknir á hamingju fólks. Nei, já. Þetta er svolítið stórt hugtak. Viltu skýra þess út fyrir okkur, já, hvað var til þess og út af hvað þetta gengur? Já, ég eins og margir þegar hafði oft heyrt að Ísland væri eitt af hamingjusömustu löndum í heimi og hérna, mér fannst áhugavert að skoða hamingjurannsóknir. Ég var að læra sálfræði og þegar ég var búin með grunnnámið mitt þá ætlaði ég bara fara að gera eitthvað allt annað, fór að vinna hjá Geðrækt og þar fórum við að setja saman geðorðin 10 og ég var fengin í að skoða hvað rannsóknir segðu til hvað einkennir fólk sem líður vel og gengur vel. Það hafði ég ekki lært neitt í sálfræðinni. En ég vissi að við værum hérna oft hamingjusamasta þjóð í heimi og svo þegar við fórum að skoða þá var tilfyllt af gögnum en það hafði enginn greint þessi gögn. Þannig að ég fekk þessi gögn, þetta var svona upp úr aldamótum og fór að greina þetta og það var og líka að skoða hvort að hamingja Íslendinga, hvort að niðurstöðurnar hérna væri eitthvað öðruvísi heldur en í löndunum í kringum okkur. Og þegar ég fer að skoða þessar rannsóknir þá hérna, já, verð ég alveg heilluð og bara þarna fann ég mitt svið. Eitt af því sem kemur á óvart þegar maður skoðar Ísland er að samband aldurs og hamingju er öðruvísi á Íslandi heldur en í öðrum löndum sem að hafa birt svona hamingjurannsóknir. Í öðrum löndum þá er þetta kallað U-laga samband þar sem að bæði yngstu hópurinn og elsti er hamingjusamastur en það er ekki svona dettur niður hérna um miðbikið. Á Íslandi erum við mjög hamingjusum og það fer í rauninni bara upp á við og það er alltaf þannig að elsti hópurinn er hamingjusamastur. Hvernig stendur á því? Já. Fólk sem þarf að hætta að vinna og jú, ekki það margir hafa mjög gott þegar hætta að vinna en aðrir leggjast í depurði sem maður oft hýrt, sakna vinnunar eða launin lækka og lífsgæðin minka kannski við það eða lífsmynstri breytist. Þú fór nefnir þarna laun, við hefum skoðað sérstaklega sambandið milli tekna og hamingju og þegar maður setur þetta inn í svona tölfræði módul á Íslandi og getur skoðað svona hversu mikið tekjur skýra af hamingjudreifingu Íslendinga. Ég spyr ofta að þessu, hvað heldur þú og að það skýri mikið og það ég fæ yfirleitt aldrei rétt svör því að það er 1% eða ekki neitt sem að tekjur skýra af hamingjudreifingu Íslendinga. En þú nefndir henni eitt án sem að hljómaði, já, ókunnulegi mínum eyrum en geð orðin 10. Já. Ekki boðorðin, heldur geð orðin. Já, geð orðin 10, já. Þetta var eitthvað sem ákvöðum að það er það byggja á rannsóknum og hvaða væri sem að einkennir og þá svona skilabóð til fólks hvernig það getur ræktað geðheilsuna sína. Það er svo við vitum svolítið, við þurfum að borða 5 ávöxt og grænmeti á dag og til þess að það er líkamlegu heilsuna og það er að hreyfa sig og hvaða skilabóð þurfum við til að rækta geðið. Og þá byggðum við það einmitt á þessum á rannsóknum og það voru kannski komin mikið íslenskum rannsóknum þá en það snýst mikið hugarfar, það líka snýst hreyfingu og setja sér markmið og láta drauma sína rætast og kannski margt líka þar sem skiptir máli, sem að maður getur kannski séð að eldra fólk hefur kannski svona persónulegur þroski sem að virðist koma og hvaða er sem að í rauninni gefur fólki hamingju á eldra árum er kannski annað líka heldur en gefur unga fólkinu hamingju. Og í heimspekinu þá er stundum talað um 2 tegundir hamingju. Það er talað um svona nautnahyggju sem er kallað hedonisminn og svo eudaimoníu sem er í rauninni, þetta er Aristóteles alveg, sem er hérna að greinir þarna á milli. Og það er það sem er svona meiri svona tilgangur með lífinu og kemur meira með þroskunum. Maður finnur það þegar að við færi betur í svona einhver djúp viðtöl við fólk á eldri árum að það er þetta kannski æðruleysi sem að fólk hefur náð meira að átt að sjá hverju það hefur stjórna og hverju ekki. Það velur, þú veist, hverjum það er í kringum og vera umgangast meira fólk sem gefur því orku og gleði en getur takmarkað að vera í kringum fólk sem að tekur miklu orku.
Þessi geðorð 10, þetta nálgastu einhvers staðar? Já, þau eru til að hérna inn á vefnum okkar hjá embættinu og við höfum líka einfaldað þetta í 5 leiðir að velja. Það ennþá auðveldar að muna það og það eitthvað sem við höfum var unnið í Bretlandi og það var svona stór hópur sérfræðinga sem að fóri yfir allar rannsóknir líka og hvaða væri í rauninni, hvernig þeir vildu fá þetta sama á 5 dag, hérna skilabúðum sem voru einföld og þetta er einmitt, þetta fá plakkut og þetta sækjum þetta hjá embættinu. Já, þetta aldeilis áhugavert, myndi ég segja, og það kemur svolítið óvart að heyra þetta. Við sem búum í þessu dimma landi yfir veturinn, sko, sólin eitt komin upp inn á 11. tímanum og sestum þrúleitið. Já. En þetta allavega eitthvað sem hvað maður að segja, góð vísa aldrei oft kveðin. Nei. Og þetta með hamingjuna hlýtur að vera eitthvað sem að við tökum við eins og sólinni. Já. Hún breytir lífinu fyrir okkur. Hún breytir lífinu. Já. Og það sem að skiptir mestu máli fyrir hamingjuna af öllum þeim þáttum, það eru félagsleg tengsl. Félagsleg tengsli mitt. Já. Þannig ef við ætlum að fjárfesta í hamingjunni, þá að fjárfesta í góðum félagslegum tengslum. Dóra Guðrún, við komumst ekki lengra. Takk kærlega fyrir komin í þáttinn. Og við snúum okkur hérna næsta máli. Já, nú ég staddur hérna í sælgætisgerðinu Góu sem á sér langan aldur eins og margir vita. Og hjá mér eigandinn og stofnandinn Helgi Vilhjáns og við ætlum að ræða hann páskaegginn. Nú eru páskaegginn bara á næsta leiti og það allt á fullu hérna? Allt á fullu. Já. Og bara mjög gaman að því. Og já, mikið súkkulega líkt í húsinu. Mikið, já, og fer mikið ofan í mann líka, sko. Er það ekki? Jú, allt og mikið. Já, þetta er ekki svona mánuð til að grenna sig. Nei, alls ekki. Helgi, þú ert alltaf búin að framleiða sælgæti í yfir 50 ár, en hvað eru páskaegginn búin að, hvað það langur tími? Það að verða 20. Já, akkurat. Og vinur minn Jóhannes Sálaugja, hann kom til mín, Helgi, þú voru að búa fyrir mér páskegg núna. Bónus páskegg. Já, hann kom til þín og þú framleiði fyrir hann. Og ég framleiði enn fyrir þá. Já, akkurat. Ekkert múðu með það. Sko. Nei. Þessi páskaeggja menning á Íslandi, veistu, þekkir þetta vel erlendis? Er þetta eitthvað svona mikið æði þar eins og hér? Nei, það meira erlendis kanínuæði svona. Jó. Ég erum með kanínu svoleiðis, en við páskum, ég er það sé alltaf því bara sérstök útgáfa. Já. Að Íslendingar eru með þetta. Já, akkurat. Já. Hérna, hvað eru margar stærðir í gangi hérna í dag? Þær eru að vera of margar, ég erum bara ekki tala, við erum komið með óvænt með nýja stærð og nýtt bragð og ætlum ekki að tala um það strax. Nei, akkurat. Og það er alltaf málsættir í og svoleiðis og... Jú, það þýðir ekkit annað. Nei. Helgi, eru páskaegginn bara fyrir krakka eða eru fullorðnir að borða þetta líka? Nei, ég held að þau segir kaupa fyrir krakkana en borða mest að því sjálf. Er það? Það er gaman að hafa eins og eitt páskaegg á hillunni. Já, eða tvö. Já, hvernig er það hjá okkur hérna í Góu, Lindu? Hvenær farið það hug að páskaegg á framleiðslunni? Það er byrjað eftir áramótin alltaf. Nú er það? Nú erum við heppi núna páskaegg mánuði seinna. Já. Nú páskaegg voru á þessu leiti í fyrra. Já. Og hún ekki fyrir nú loka kapri. Já. Mjög gott. Og veistu hvað þú ert að búa til mörg páskaegg hérna? Já, þetta fari ekki yfir 100.000 núna. 100.000 egg? Og þú ert ekki stærstur á markaðnum? Nei, það langar ekkert að vera stærstur. Nei, hvað er þetta einhver 500.000 eggja sem vera að framleiða? Já, jafnvel meira. Jafnvel meira? Já, þetta sé ekki 2-3 egg á mann bara. Já. Það fer að skrýði 1.000.000. Já. Hvernig er það hérna í Vestmiðli? Þú ert alltaf vinnandi, það er allir dagar. Já, ég maður svo heppin að geta mætt í vinnuna, menn gleyma að þakka fyrir það, hef maður orðin þetta ungur. Orðin 77 ára ungur. Já, 77. Já. Nei, 17. Já. Bílpróf. Já. Hægir á annari sælgætisframleiðslu hérna á meðan að þið eruð í páskaeggjunum? Já, hægir erfið fyrir, en við reynum að standa okkur. Já, akkurat. En semst að hérna ég er bara, ég eru heilur stæðurnar og við erum hérna staddir rétt fyrir páska og bara eftir nokkra daga þá bara allt farið út og... Jú, allt farið. Já, þá er ekkert framleitt meira fyrir en eftir eitt ár. Nei, sem betur fyrir. Já. Er mismunandi súkkulaði í eggjum? Nei, við erum með alltaf sama, hann náttúrulega, við erum að blanda lakrís saman við og rís og svona. Já. Og svo hreint súkkulaði, þetta er svona bland. Já. Sem fólki býður um. Og ykkar eigi sælgætis og góðu karmelur innan í eggjónum? Allt íslensk karmelur, það bara. Já, allt sem gert hérna innan, já. Innan veggja. Já. Helgi, það svolítið síðan að þú var 67 ára og við erum ofta að fjalla vinnuna hérna hjá þeim sem eru orðin 67 ára eða 70 ára eldri. Hvernig er þetta með þig? Nær aldrei að stoppa? Jú, ég er nú svo heppin að vera nokkuð hraustur
og ég hef rosalega gaman að þessu. Ég held þessi eitthvað skemmtur þetta. Ég vil bara mæta hér. Ég langa bara á mótnan í vinnuna. Ég vil bara mæta hér og hef alltaf því haft voðalega gaman að þessu. Ég fattist eiginlega í iðnaði. Ég byrjaði að vinna hjá Feldinum sem var til fyrir 70 árum. Að pressa þar kápur og ýmislegt. Og ég var alltaf verið í iðnaði. Og svo fór ég nóga smá tímabil og svo fór ég mér sjálfan og ég verið voga hrifin að iðnaði. En það leiðilegt, við erum alltaf eiðaleggjan líka með því að við ættum að stytta vinnavikuna, hakka launin, launin nógu há. Laun, það verið að tala 300 krónur laun hjá einhverjum verkamanni, þau eru yfir 500.000. En hann fær bara rétt 250 útborg. Svo mikið talað tekið árum. Allt og mikið. Liggur auðvum uppi, þetta er hvergi heiminum svona. Og þetta þyrfti nú eiginlega hringbraut bara aðdua. En Helgi, það er himinn og hafi í tækni og framleiðslu tækni og öllu síðan þú og konaðin byrjuðu að framleiða hvað, 1968, var það ekki þá? Jú, jú. Já. Og þú varst að keyra sjálfur út á sendibílum? Já, bæja framlega á daginn og keyra og á Skóta Belg, það hétt Skóta Belgur. Já. Og gaman af því. Og hvað var þetta fyrsta sem þið byggu til í góðu? Í Karmelur. Karmelur og svo kúlur er það ekki? Já, svo komu kúlur og rúsinu. Að vísu var ég ekki einn í þessu, ég hafa góðu félagi með mér. Ég hétt Karl Ágúrsson. Akkurat. Já. Og hérna, svo eru þessar þekktu vörur eins og hraun og hana. Hvenær kom þetta inn? Ég er nú ekki að skráða þetta allt niður, þetta kemur svona koll og kolli. Þetta er svona eins og MSI-stoppur sem var fertugur fyrir nokkrum árum. Já, þetta kemur svona hægt og síðan. Hraun er að vera 40 ára gamalt. Það er nefnilega það. Já, og heldur áfram að önnum 40 ári viðbútt. Já, akkurat. Helgi, takk fyrir spjallið og hérna gangi ykkur vel hérna í páskaeggja framleiðslunni og öðru sem þið er að gera. Ykkur sömuleiðis. Takk. Já, næst ætlum við að taka fyrir umfjöllunum Tryggingastofnun sem hefur starfað í yfir 80 ára og hingað til minni komin forstjóri Tryggingastofnunar Sigríður Lillý Baldursdóttir, velkomin í þáttinn. Takk að þið fyrir. Þið voruð að flytja í nýtt húsnæði á dögunum, þetta er mikið breyting, ekki lengur Snorrabraut Laugavegur. Nei, þannig að þetta hús sem hefur nú verið kallað nafnahús síðustu ára og hotninu þarna á Hlemmi. Já. Það stendur nú áfram en við erum farin úr húsinu. Já. Og í nýtt húsnæði getum við sagt, ekki nýtt hús, en alveg endurgert. Já, ekki endurgert fyrir okkur. Já, hvað er þetta nákvæmlega? Það er í Hlíðasmára 11. Já, í þyrpingunni þar, í Hlíðasmáranum. Já, og við fluttum frá Hlemmi. Það var svo sem ákvörðum sem að við vorum eiginlega þrýst inn í vegna þess að það var mygla í því húsi og þurftum að flýja það. Eins og gengur. Það er alltaf. Það var fátt bílastæði, er eitthvað betra í Hlíðasmáranum? Það er mjög ólíkt, þannig að við tókum heldur ekkert með okkur úr gamla húsnæðinu, þannig að við erum með nýjan tækjabúnað, við erum með ný húsgögn og algjörlega búið að endurgera húsið sem við förum í þarna, fórum í Hlíðasmáranum fyrir okkar starfsemi. Við leggjum áherslu á góða aðkomi fyrir viðskiptavini. Leggjum áherslu á það að geta tekið viðskiptavinn og viðskiptavinn að hópa inn til okkar í kennslu, erum við kennslurými þarna. Akkurat. Í það skiptir verulega miklu máli að vera í góðum samskiptum við viðskiptavinnina, ekki bara á rafrænu formi, heldur líka í beinu góðu sambandi, því að þó svo við leggjum megin áherslan á það að hafa þjónustunni gegnum rafræna lausnir, að þá megum við aldrei gleyma því að það er alltaf stór hluti okkar viðskiptavinna sem að hafa ekki tök á því. Nei. Að vera í slíku samskiptum og líka skiptir það miklu máli að sérstaklega fyrir eldri borgara og þá sem er að eldast og hugsanlega er að hugsa sem sé sín ellilífeyri, við segjum að 60 ættu menn að fara að velta því fyrir sér, að þeir undirbúi þessi tímamót í lífinu vel og við bjóðum upp á námskeið fyrir þá og það er frábært að vera komið með húsnæði til þess að geta tekið þar á móti fólki. Sigríður Lillý, það er einmitt næsta spurning og það er það að ég beini nú þessu til þeirra sem er að nálgast ellilífeyrisaldurinn sem miðast við 67 ár. Hvernig, segir maður, nú er ég að hérna, eftir rétt á þessu eftir 2 mánuði eða svo, hvernig ber ég mig að, kem ég til ykkar og hitti fulltrúa, segjum hvað að svaði hvernig það gengur fyrir sig? Já, fyrst er rétt að segja að þú gætir átt rétt og hefur í rauninni möguleika á því að hefja tökum við ellilífeyri 65 ára. Nú er það, já, undir sérstaklega frígustæði. Já, að ákveðnum, skilum við uppfylltum. Já. Fyrst og fremst held ég að skiptu nú verulega máli að fólk sæki sér upplýsingar um stofnunina á vefstofnunarinnar tr.is eða komi á námskeiðin okkar sem eru auglýst og
þau eru auglýst með afgerandi hætti þannig að þau ættu ekki að fara frá hjá neinum. Vísu eru við með þau aðalega hérna á höfuðborgarsvæðinu og núna í okkar nýja húsnæði. En höfum hug á því að fara með námskeið líka landið. Já. Við erum með umboð hjá sýslumönnum allt land og í samskiptu við þá að þá munum við undirbúa slík námskeið. Hvað eru viðskiptavinirnir margir? Í heild erum við að greiða yfir 92.000 einstaklingum á ári einhvers konar greiðslur. Já, leiðlega 1/4 landsmanna. Já, ellilífeyrisþegarnir eru það bil 35.000, örorkulífeyrisþegarnir eru það bil 20.000. Svo erum við með, sjáum að greiða meðlög og það eru það bil 5.000 einstaklinga. Þetta eru svona lífeyrisþegarnir og þeir sem eru að fá fastar greiðslur. Á hverju mánuði og svo erum við margvíslegar uppbætur og aðrar önnur réttindi sem við greiðum út. Þannig að við erum að greiðum hver mánaðamót margvíslegar bætur og greiðslur til ríflega 60.000, 63.000 einstaklingar. Ekki litli fjármunir sem fara þannig í gegn, en Sigríður Lillý, mér langar að... 130, ég ætti kannski nefna það, það eru ríflega 130 miljardar á ári sem að fara í gegn á dag. Við greiðum. Það er ekki lítið. Nú, við erum að fjalla hér stöðu, hagsmuni og framtíðarsýn eldri borgar í þessum þáttum lífið er lag og þessum langum með aðeins að spyrja þig að einu, sko, nú kann margur ellilífeyrisþeginn að vera ósáttur við þar bætur, fólk er stundum hefur bara lítið hand á milli, þetta kemur átt fram hérna í viðtölum viðmælendur. Og það er vantarlega hringt í ykkur og verða skammast, en þið eruð ekki rétt aðalinn í því. Þið eruð ekki ákvörðun að tökum aðalum um ellilífeyri. Nei, við tökum ekki ákvörðun það hvernig réttindakerfið er. Nei. Það eru þetta löggjafinn sem gerir það. Hins vegar er það okkar hlutverk að framkvæma lögin. Já. Og að þjónusta viðskiptavinina. Og það skiptir verulega miklu máli fyrir þá sem að eru að hefja töku lífeyris að undirbúa það vel. Já. Og það er til dæmis margvíslegar tekjutengingar eins og hefur nú verið rætt í okkar kerfi. Þannig að við komandi hefur tekjur að þá fær að ykkur marki að þá lækka greiðslur frá Tryggingastofnun. Hins vegar hafa hvorki eignir né skuldir áhrif á okkar greiðslur. Þannig að það skiptir geipilega miklu máli að fólk taki svolítið til í sínum málum áður en þeir hefja töku ellilífeyris. Lífeyririnn er reiknar út á ársgrundvelli. Tekjur yfir árið eru þeim deilt sem sé með 12 og þannig er reiknað út rétturum fyrir hvert mánuð. Já. Og svo er þetta allt endurreiknað þegar að liggur fyrir hjá skattinu hver tekjurnar raunverulega við voru þannig að það þarf enginn að áhyggjur að því að fá ekki rétt á endanum. Það er þetta uppgjör sem gert er árinu síðar. En það skiptir máli að koma inn í kerfið þannig að þú njótir þinna réttinda sem best. Já. Og þá lítum við þannig á að við eigum að upplýsa og reynum að upplýsa okkar borgara eins og við mögulega getum og bjóðum upp á það eins og ég segi með þessum námskeiðum og líka með upplýsingum á vefnum og þannig að fólk geti sem sé undirbúið sig og þá vil ég nefna reiknivélina sem er á vefnum okkar, tr.is, heitir reiknivél þar, mjög áberandi, þar er hægt að fara inn og setja þær upplýsingar sem þú hefur sjálfan þig inn á reiknivélina og sjá hvernig því lyktar og sko sjá þá hvort að það breytist eitthvað ef þú getur hugsanlega breytt eða lagfært eitthvað eða einhverjar tekjur inn í ellilífeyrinn. Það er mjög mikilvægt. Sigríður Lillý Baldursdóttir, forstjóri Tryggingastofnunar, takk fyrir komin í þáttum, við komumst ekki lengra. Nei. Og við snúum okkur hérna að 67+. Já, og næsta viðmælanda þarf ekki að kynna, ég ætla ekki að kynna hann, en ég er staddur hérna ásamt Friðþjófi í Mattísen stofu í Bæjarbíó í Hafnarfirði. Björgvin, þú ert búin að ala manninn hérna áratugi, er þetta ekki heimavöllurinn? Jú, við erum staddur hérna í Bæjarbíó, þar sem maður fór sem krakki, fyrst í KFM klukkan 3 hérna fyrir ofan og svo á bíó klukkan 3. Með Tarsan og Rói og þeir allir. Hérna erum við alinn upp, sko. Já, hérna voru gaflarinn. Hérna voru gaflarinn, seldu hasablöðin og gerðu allt klart. Já. Hvernig er lífið eftir 67 ára hjá þér? Hvernig svona birtist það þér? Það er bara birtir bara til, sko. Ég hef aldrei verið 67 ára áður. Og það er náttúrulega viss áfangi. og hérna... Jú, lífið er bara gott. Ég hef verið voðalega heppinn, sko, með heilsuna og samferðamenn, konu, fjölskyldu og það hefur skipt. Þetta eru stærstu verðmætin.
það er stærstu, ég er vel auðugur maður af þessu fólki. Ég er ekki mikið af peningum, en ég er vel auðugur af fjölskyldunni og vinum samstarfsfólki. Ég er náttúrulega búin að keyra þetta helvíti lengi, sko. Já, það eru 50 ári í ár síðan þú varst bara popstjarna Íslands og síðan hefur hvað kosningaldið varð fram aftur. 60, nei, það er alveg veit, ég held titlinum ennþá, vonandi. Já. En málið það 50 ár, ok, það er 69, en ég var byrjaði 67. Já. Sem það ég kom yfir 50 árin. Já, akkurat. Og sem að ég náttúrulega er hófær og þakklátur fyrir, og þetta gerir ekki neitt einn maður, hann gerir þetta með öðru fólki. Fyrir þig að komast inn á þennan svokallega eftirlauna aldur sem við erum að ræða við ýmsa viðmælendur þá var þetta svolítið öðruvísi að því atvinnaðinn er að vera söngvari og því líkur ekki eins og hjá venjulegum skrifstofumanni sem vinnur hjá hinn opinbera eða hjá einhverju fyrirtæki þar sem hún er gert að hætta núna. Raggi Bjarni er að halda 85 ára söng eða sem sagt afmælistónleika. Já, og selja út Hörpuna og allt sko. Já. Þannig að starfslokin, þau raun og veru, það er röddins að ræða þér. Sko, ég sé ekkit hvenær starfslokin verða í söngnum, sko. Nei. Ég er ennþá alveg á fullu og er þakkláttur fyrir það. En hérna, datt aldrei í hug í gamla daga að ég væri ennþá að fylla Hörpuna 5-6-unum á þessum aldri. Nei. Og eða bara yfirleitt vera í þessum bransa. Og maður var ekkert að spá í þetta í gamla daga eitthvað hérna, elli árunum vera gamla. En samt horfður á Frank Sinatra, hann var fæddur 1915 og hann söng alveg nóghvað. Já, hann söng nú margar plötur, sko, en hann, það eru sumir, sko, í tölum músikina, sumir halda fluginu, alltaf, sko. Já. Ég hef bara passað mig á því að gleymi ekki upprunanum og fylgi ekki bara tískustefnum. Nei. Ég hef bara fundið mína fjöl, eins og maður segir. Já, já. Og sem sagt, ertu duglegur að rækta sjálfa þig? Ég reyna að vera það. Ég reyna að vera það. Ég reyna að vera það. Ég hérna, stunda í mikla svona loftfimleika í huganum. Já. Þú veist. Nei, ég fer í laugina þrisvar í viku og svona, ég þarf að gera meira því og allt svona, en reyna að hugsa um þetta. Það er svo gott við tónlistina, sko, að hún þessi gyðja, tónlistin, hún heldur manni svolítið ungum. Já. Það er nú bara málið, sko. Já. Ég þekki marga góða vini mína sem eru eiginlega bara að loka sjoppinni, sko. Já. Og ég loka henn ekkit fyrir söngið hann segir mér að loka. Nei, alltaf séu margir sem að gera sér grein fyrir því hvað það tekur á söngvar og stórsöngvar eins og þig að bara koma fram í eitt kvöld, það er ekki bara, við heyrum röddina þeirra og við heyrum hljóstinni, en fólk veit ekki hvað er þarna bak við, undirbúningurinn og áreynsla líkamans við að syngja hástöðum. Já. Geri það, ég mig grein fyrir? Já, ég meina, sko, ég hef ekki verið duglegur að æfa mig. Þetta er eitthvað, það er eitthvað hérna í hjartanu sem er þarna, sem bara kemur, sko, ég og röddinn, sko. Já. Röddinn, sko, hún er bara aðskilinn, sko. Já. Og stundum er hún í óstuði og vill ekkit koma fram og þá er bara, já, býtu bara, við tönum saman seinna. En það er náttúrulega gífurlegur undirbúningur undir þessu stóru tónleikana, svo jólagestina og hérna tónleikana eins og ég litlu Jól Björgvins hérna í Bæjarbíó og ég er náttúrulega svo mikill smámunasamur eða perfectionisti að ég er að vinna í þessu allt árið kring. Ég er búin að vera að vinna í næstu jólagestunum síðan í janúar, sko. En hvað, sko, ef við förum aðeins aftur í tímar, ekkert langt aftur í tímar, væntanlega er eitt þitt stærsta verkefni, Laugardalshalla tónleikar 2006. Já. Það sem var uppselt hvað í fjóru sinnum, öll hallir. Já, fjóru, allt gefið út. Fjóru hallir, allt gefið út. Sinfó. Já, sinfóni. Karlakórinn Þresti. Það var náttúrulega ofsalega miklu takmarki ná þar. Þú ert 55 ára þessu ári, á því ári sem þessi tónleikar eru. Já. Gætur þetta í dag? Já. Þú gætir það? Ég gæti það alveg, já. En það er bara jafnast ekki dávið að vera með stæðstu hljónsveit á Íslandi bak við sér, sko. Og sér útsett og allt svona, það er náttúrulega vissu takmarki ná.
og svo frá því fórum út í jólagestina, þar sem við erum með fullt af fólki og allt, það áfangi líka. Já, svona lokum Björgvin Halldórsson, sem sungið hefur inn í hjörtu landsmanna í yfir 50 ár, fá að sjá ævintýri koma saman eftir í haust. Eina sem ég get sagt það að við erum að ræða málin. Já. Við erum að ræða málin. Þetta meira en að segja að gera þetta. Já. Og menn eru misjaflega upplagðir og svona og þetta ef á að gera þetta, þá verður að gera þetta grand. Það verður að gera þetta með stæl. Já. Þú veist, annars bara alveg gott að vera bara heima, sko. Björgvin Halldórsson, takk fyrir spjallið. Takk fyrir þessi kík. Takk fyrir að bjóða mér. Lífið lag sem við syngjum saman tvö dag eftir dag. Þú og ég í framtíðinu göngum tvö saman við. Lífið lag sem við syngjum saman tvö ókominn ár.